Siin Sõpruse kinos saab nädala jooksul näha lausa 8 toidufilmi. Ideaalne aperitiiv enne mõnusat õhtusööki mõnes Tallinna restoranis. Vaatajateni jõuavad inspireerivad lood kokanduse tippudest, kuid ka sissevaade valdkonna kitsaskohtadesse. Me oleme koos kaaskorraldaja Taiviga püüdnud igal aastal panna kokku väga eriilmelise programmi, et oleks toiduvaldkonna väga erinevad teemad kaetud. Et seekord ka on nii sellist tippkurmeed, on natuke kooke, on kohvi, on üks mereanni teemaline film, et väga erinev menüü nagu ühes heas toidukohas peakski olema. Sel aastal valiti suurest hulgast veidi vähem filme kui tavaliselt, kuna inimeste kinos käimine on hetkel varasemast erinev. Lisaks Tallinnale linastuvad teosed ka Kuressaare kinos. Seega, kes tuleva nädalavahetus hoopis saarel veedab, pange kõrva taha. Selle aasta programmi pärl on loomulikult meie täna õhtune avafilm Anthony Bourdainist, Roadrunner, Teetormaja, mis on alles selle aastal juunikuus välja tulnud maailmas ja väga palju tähelepanu pälvinud. Rohkem infot programmi kohta leiab veebilehelt foodfilmfestival.ee.